Estas oficiale. Mi estas maljuna viro. Dum la lastaj jaroj mi konsolis min, dirante al mi mem ke mi estas en miaj fruaj sepdekaj. Sed matematiko estas simpla kaj nepardona. Hodiaŭ estas mia sepdeka naskiĝtago. Kaj ve, la jaroj ja flugas. Mi ne estas ĉi tie por viaj bondeziroj. Ĉi tio apenaŭ estas mejloŝtono pri kiu mi ĝojas. Mi ĝojas ankoraŭ esti ĉi tie, kompreneble. Sed mi pensas ke mi havas malpli kaj malpli por vivi post ĉiu jaro. Miaj ostoj doloras. Mia infanoj loĝas malproksime. Kaj la alia flanko de mia lito estas malplena dum 8 monatoj nun. Fakte, mi eble havas nenion por kio vivi. Do ŝparu vian bonan naskiĝtagon kaj gratulojn, se vi bonvolas. Mi estas ĉi tie, ĉar mi havas rakonton por vi, kaj ĝi estas unu kiun mi neniam antaŭe rakontis. Mi kutimis pensi ke mi konservis ĝin en mi, ĉar ĝi estas stulta, aŭ eble ĉar neniu kredus min. Mi eksciis tamen, ke iu pli vi maljuniĝas, des pli elĉerpigas mensogi al vi mem. Se mi estas perfekte honesta, mi neniam rakontis al iu ajn, ĉar ĉi tio timigas min, preskaŭ ĝis morte. Sed morto ŝajnas pli amikema ol ĝi kutimis. Do aŭskultu atente. La jaro estis 1950. La medio estas urbeto en Majno. Mi estis 9-jara knabo. Konsiderinde malgranda por mia aĝo, kun nur unu amiko en la mondo por kunparoli, kies familio ŝajne kaprice decidis loĝi 3000 kilometrojn for. Tio ŝajnis esti la plej malbona somero de mia vivo. Mia patro ne estis ĉirkaŭe kaj mia patrino estis amoristino. Ulo mi fieris pri mi kiam mi elpensis tion. Do ne taŭgis resti endome. Kun iom da hezito mi decidis ke la publika biblioteko estis la loko por tiu somero. La kolekto de libroj de la biblioteko, precipe por infanaj libroj, estis magra, por diri minimume. Sed ene de la muroj de tiu mizera strukturo mi ne trovis nefarintajn taskojn, ĉagrenan patrinon. Mi estis nur knabo en sufiĉe malalta stato, pasigantan sian altvalorain tagojn de libereco, ĉagreniĝinte inter la librobretoj. Kaj tio estis bona por mi. La unua duono de mia somero estis eĉ pli terura ol mi imagis ke ĝi estos. Mi dormis ĝis la 10, faris miajn taskojn kaj poste veturis per mia biciklo al la biblioteko. Tie mi dividis mian tempon neintence ĝenante la maljunulojn kaj intence farante tion. Unu agrabla signorino interrompis mian senĉesan langklakadon, siblante "Silentu la fekan buŝon!" Tio estis la unua fojo ke mi aŭdis plenkreskulon uzi sakraĵon. Ne grava afero, mi scias, sed tiam ne estis tiel aŭdite. La malgajaj tagoj fariĝis aĉaj semajnoj. Mi efektive komencis preĝi por ke lernejo rekomenciĝu. Ĝis mi malkovris la kelon. Mi povus ĵuri ke mi travagis ĉiun centimetron de tiu biblioteko, sed iutage en la malproksima angulo malantaŭ la fremdlingva kolekto, mi trafis malgrandan lignan pordon, kiun mi neniam vidis antaŭe. Jen kiam ĉio komenciĝis. La pordo estis senfenestra kaj el kverko, kiu aspektis multe pli malnova ol la muro en kiu ĝi restis. Ĝi havis klinkon el nigra metalo, kiu vere ŝajnis antikva. Mi ne surpriziĝus eksciante ke ĝi estis farita en la 17. jarcento. Gravrita sur la klinko estis kio ŝajnis unu piedsigno. Mi havis la senton ke ĉio kio kuŝas malantaŭ ĉi tiu pordo estis malpermesata al mi, kaj tial verŝajne la plej interesa afero ke mi trovos en la tuta somero. Mi rapide ĉirkaŭrigardis por certiĝi ke neniu rigardis min. Poste mi turnis la pezan klinkon, glitis malantaŭ la pordon kaj fermis ĝin.
Estis nenio, nur mallumo. Mi faris kelkajn paŝojn kaj haltis, maltrankviligite de la tuta ombro kiu ĉirkaŭis min. Mi svingis miajn manojn antaŭ mi en provo trovi muron aŭ breton aŭ ion ajn por teni. Tio, kiu mi trovis, estis multe pli subtila. Ŝnureto, pendanta de supre, sed multe pli utila. Mi firme kaptis ĝin kaj tiris ĝin malsupren. Tiutempe multaj ampoloj estis funkciigitaj per ŝnuroj, kaj tio estis unu el ili. Miaj ĉirkaŭaĵoj tuj lumiĝis. Mi staris sur malgranda polva platformo kiu ŝajnis kvazaŭ nevidinta vivon dum iom da tempo. Maldekstre de mi estis spiralŝtuparo, farita el ligno kaj ŝajne preta kolapsi je ajna sekundo. La ampolo estis la sola fonto de lumo en la ĉambro, kaj estis malforta, do kiam mi rigardis trans la ŝtuparon por vidi kio kuŝas malsupre, la fundo de la ŝtuparo dissolviĝis en la mallumon. Mi komencis timi. Tiu loko, kie ajn mi estis, ŝajnis ne rilati al urbeta biblioteko. Estis kvazaŭ mi estis en tute malsama konstruaĵo, sed neniu naŭjarulo ŝatas lasi misteron nesolvita. Retrorigardante, mi desiras povi diri al mia antaŭpubera memo turni sin, reiri, fare ion alian krom malsupreniri laŭ tiu ŝtuparo. Vi ŝparos multajn sendormajn noktojn, mi dirus. Sed kompreneble, mi ne sciis tion tiam, kaj eble ne aŭskultus, eĉ se mi scius. Do, anstataŭ returniĝi, mi profunde inspiris, kaj kaptis la manrelon, kaj decideme rigardis antaŭen dum mi ekmalsupreniris. La ligno de la manrelo estis seka kaj kovrita per splitoj. Mi tuj fortiris, tenante mian manojn por ekvilibro dum mi zorge transiris la ŝtuparon. Ĝi estis, aŭ almenaŭ ŝajnis, tre longa kaj kun nur la malforta brilo de la ŝturlampolo tre super mi, mia koro senkompate batis en la mallumo. Eĉ infanoj povas senti kiam io ne estas ĝusta, mi pensas. Ili nur ne ĉiam zorgas. Kiam miaj piedoj atingis la cementan plankon ĉe la fundo, la lumo de lampolo estis preskaŭ memoro, sed estis nova luma fonto kaj ve mi ne forgesos tion. Rekte antaŭ mi estis pordo, masiva kaj profunde ruĝa. La lumo venis de malantaŭ la pordo, kaj ĝi brilis en maldikaj linioj de ĉiuj kvar flankoj. Sinistra malklare brilanta rektangulo. Duan fojon mi profunde inspiris kaj iris tra la pordo, tra kiu mi ne iru. Contraste al la malseka ĉambro el kiu mi eniris. La ĉambro malantaŭ la pordo estis blindiga. Kiam miaj okuloj alĝustiĝis, tio kion mi vidis preskaŭ forprenis mian spiron. Estis biblioteko, la plej perfekta biblioteko imagebla. Mi gapis pro miro, preskaŭ reverence, en la ĉambron. Ĝi estis linda. Ĝi estis pli malgranda ol la supra biblioteko, multe pli malgranda, sed ĝi ŝajnis esti tajlorita por mi. La librobretoj estis plenplenaj de brilkoloraj titoloj. Ambaŭ brakseĝoj en la mezo de la ĉambro estis belege komfortaj. Kaj la odoro, ho ve la odoro, estis simple nekredebla. Ia miksaĵo de citruso kaj pino. Mi simple ne povas fari al ĝi justecon per vortoj, do sufiĉas diri ke mi neniam faris ion pli bonan. Kio estis tiu ĉambro? Kial mi neniam aŭdis pri ĝi antaŭe? Kial ne estis iu alia tie? Tiuj estis la demandoj, kiujn mi faru, sed mi estis ebria. Dum ĉiujn librojn mi rigardis kaj ripozis en la odoro de paradizo. Mi nur povis havi unu penson. Mi neniam plu enuiĝos.
Verdire, la unua nur cascigis de mi dum 3 jaroj. Estis je mia 12 naskiĝtago, antaŭ 63 jaroj, kiam ĉio ŝanĝiĝis. Antaŭ tiu tago mi vizitis mian kelan sanktejon tiel ofte kiel mi povis. Mi neniam vidis alian animon tie sube, kaj strange mi restis libera de suspekto. Mi neniam forprenis libron de tiu ĉambro, sed anstataŭe prenis iun volumon kiun mi ĉesis legi en mia lasta vizito. Mi sidis, ĉiam en la sama malhelpurpura brakseĝo, kaj ĉiam lasante ĝian ĝemelon sola rekte antaŭ mi. Tiu brakseĝo estis mia. La alia estis... mi supozas ke mi tiam ne povus artiki ĉi tion multe pli bone ol nun, sed ĝi ne estis mia. Tio estas ja certa. Je mia 12 naskiĝtago mi alvenis pli malfrue ol kutime. Mia patrino invitis kelkajn samklasanojn kaj gekuzojn al nia domo por festi. Ago kiun mi trovis pli enuiga ol kortuŝa. Vere, mi nur volis passigi mian naskiĝtagon sidante kaj legante kaj flarante la paradizon. Eventuale niaj gastoj iris hejmen, kaj mi iris al la biblioteko ĉirkaŭ 10 minutojn antaŭ la ferma tempo. Tio ne gravis, la laborantoj neniam kontrolis tie sube antaŭ li ŝlosas. Mi estis libera resti tiom malfrue kiom mi volis. Je tiu aparta nokto mi formanĝis la finajn ĉapitrojn de fantasta aventuro, cum cavaliroj, klavoj, drakoj kaj ceteraj. Mi ne flaris tion, ĝis mi legis la lastajn vortojn kaj fermis la libron. La iama delikata odoro de tiu ĉambro acidiĝis. Mi sidis dum momento maltrankvila. Objektive mi povis rekoni ke la odoro estis efektive la sama ol antaŭe. Tiu miksaĵo de citruso kaj pino. Mi nur perceptis ĝin alimaniere kaj mi ne plu ŝatis ĝin. Ĝi estis la naza versio de optika iluzio. Ĉu vi konas pri tiu kiu ŝajnas junulino rigardanta malantaŭe, sed subite vi revidas kaj tio estas maljunulino rigardanta vin? Vi ne povas malvidi tion. Same kiel mi ne povis malflari ĉi tion. La sorĉo estis rompita. La malbonodoro ankaŭ ŝajnis por la unua fojo veni el specifa loko. Kun maltrankvilo mi marŝis ĉirkaŭ la ĉambro, flarante la aeron kiel freneza hundo ĝis mi venis al librobreto, proksime de la malantaŭo. La breto estis perfekte normala, escepte de unu titolo. Granda, ledbendita kovrilo el solida paliĝinta kaŝtanbruno, kun unu okulfrapa nigra piedsigno ĉe la supro de la spino. Tio estis la fonto de la odoro. Mi malfermis la kovrilon, kaj vidis frazon bonorde skribitan per sangruĝa inko sur la unua paĝo. Ripozu viajn malĝojojn, amiko, kaj lasu ilin kie ili kuŝas. Mi rigardis la frazon, hipnotigite, dum mi komencis reiri al mia seĝo. Mi turnis la paĝon, malplene. La odoro pli fortiĝis. Alian paĝon, malplene, kaj ankoraŭ pli fortiĝis la odoro. Poste, kiam mi alproksimiĝis al la brakseĝoj, mi turnis la lastan paĝon, kaj tie, per la sama sinistra pensaĵo, estis la lasta afero kiun mi atendis vidi. Mian propran nomon. Mi faligis la libron. Mi komencis kuri al la pordo, sed dum mi movis mian rigardon antaŭen, mia koro saltis al mia gorĝo, kaj mi haltis survoje. La malplena seĝo ne plu estis malplena. Maljuna viro en kostumo sidis antaŭ mi, unu kruro krucita sur la alia, contemplante min per penetraj grizaj okuloj kaj malpeza rideto. Estis multe,
mi fali sur la genuoin cae forpelis la enhavon de mia stomaco sur la tapichon. Mi visis mian buŝon, fixrigardante mian vomaĝon, kiam mi aŭdis ke la viro ellegis ridon. Mi rigardis lin senkrede. Kio estas vi? Mi demandis, paniko en mia voĉo. La viro ekstaris, milde kaptis min je la ŝultroj kaj helpis min al mia seĝo. Li sidis en sian propran. Mi timas ke ni malbone komencis, li diris, rigardante la aĵon sur la tapiŝo. La odoro necesas ion por alkutimiĝi. Kio estas vi? Mi ripetis. Ĉi vespere vi renkontos malfacilaĵojn kiel vi neniam antaŭe, li diris. Mi venas kiel amiko, proponante al vi rifuĝon de tio kaj de ĉiuj aliaj ŝtormoj kiuj staras antaŭen. Mi volis nenion alian krom foriri je tiu momento, sed mi restis sidanta. Mi demandis lin pri kio li parolas. Via patrino estas morta, mia knabo, per sia propra mano, en sia kuirejo. La vidaĵo estas kruela, mi diru. Li diris per malgajaj tonoj. Sed ĉu estis ludema brilo en liaj okuloj? Certe vi volas eviti ĉi tiun vojon. Mi povas montri al vi unu pli sekuran. Mia sango malvarmiĝis pro la hororoj kiam tiu viro parolis, sed mi ne kredis lin. Kion vi volas de mi? Mi demandis, provante soni pli kuraĝa ol mi estis. Li ridis, malnova akra ielpo, kiu ŝajnis kui lin ĝis la ostoj. Nenion krom vian amikecon, kara knabo, li diris. Poste, sentante ke mi trovis lian respondon neadekvata, li klarigis. Mi volas ke vi vojaĝu kun mi. Mia laboro estas nobla kaj vi fariĝos bonega lernanto. Kaj eble kiam mi finos, li lace suspiris, trairante siajn ostajn fingrojn tra sia maldika blanka hararo. Eble tiam mia laboro povas esti la via. Mi ekstaris, movante al la pordo, sed neniam rompante la rigardon al li. Vi estas freneza, mi diris al li. Mia patrino ne estas morta. Ŝi ne estas. Vidu mem se vi ŝatus, li diris, montrante al la pordo. Mi ĵetis al li malestima rigardon, kaj rapidis al la elirejo. Tu mia mano fermiĝis ĉirkaŭ la klinko, li diris mian nomon milde. Malgraŭ ĉio, mi turnis min. Via vojo ne estos facila, amiko. Se ĝi iam fariĝos tro multe por vi, kaj mi volas diri iam majn, li pausis kaj isfingis la manon al la ĉambro. Vi scias kie trovi min. Mi brufermis la pordon malantaŭ mi kaj iris trans la kadukan ŝtuparon en palpebrumo. Mi eliris el la biblioteko, grimpis sur mian biciklon kaj rapidis hejmen. La antaŭpordo estis tute malfermita. Mi lasis mian biciklon fali kaj, singarde, alproksimiĝis al la domo. La maljunulo mensogis. Li certe mensogis. Tamen, larmoj ekpikis miajn okulojn. Kun la koro bateganta, mi enpaŝis kaj vokis mian patrinon. Mi aŭdis neniun respondon, kaj mi turnis min al la kuirejo. Ĝis hodiaŭ, mi ne scias kial ŝi faris tion. Mi vivis en tiu urbeto en Majno dum mia tuta vivo. Kvankam mi plejparte estis libera de la publika biblioteko. Unufoje en miaj malfruaj 20 jaroj, mi alvokis la kuraĝon enpaŝi. Vivo estis bona en tiu tempo, kaj mia timo komencis fariĝi scivolemo. Kie la pordo al akela sanktejo iam estis, tie estis nur malplena muro. Mi demandis la bibliotekiston kio okazis al la kelo, malgraŭ ke en mia koro mi sciis la respondon. Estis neniu kelo, ŝi diris. Neniam estis kelo. Se ŝi rakontis la faktojn ĝuste, urbaj leĝoj malpermesis kelon en la areo.
Hantas min tiu malsane dolcia odoro, tiu venena mixaggio de citruso kai pino, ec de tiu nascitago, antau longe. Ciam mi vidis mian patrinon in la quireio tiu tage, disfalintan in la ghetto de sia propria sango, mi flaris tion. Ciam viro quiu diris esti mia patro frappis la pordon de mia universitata logeio, petis primono, cae battadis min gis prescau morto, ciam mi rifusis. Mi flaris tion. Ciam mia edzino abortis nian duan infanon, mi flaris tion. Cae ien de nove, ciam si abortis nian kvaran. Ciam nia plei maliuna filo iris malantau la stiradon de la familia auto, tute ebria, cae mortigis sian coramicinon, mi flaris tion. Mi comencis flari tion periode, dum mia edzino malsanigis. Si mortis fine de la pasinta jaro, cae nun mi estas sola por la unua foio post pli ol duomjarcento. Nun mi flaras tion ciu tage, cae gi ŝajnas kiel invito. Antau kelkaj monatoj, mi revenis al la biblioteco, cae la malgranda kverka pordo cum la antiqua klinko estis tie, giuste kie gi kutimis esti. Mia vespera promenado venigis min al tiu biblioteco ciu tage ecde tiam, sed mi neniam meniris. Eble cinocte mi eniros. Mi timas morti, jes, sed lastatempe mi ec pli timas plu vivi. La maljunulo estis prava, mia vojo ne estis facila, ca mi dubas che gi pli faciligios. Riposu viai malgioioin, amico, cae lasu ilin kie ili cushas. Li promessis sen chargigion, rifugion, li diris. Ciu prava li estis ancau pri tio? Estas nur unu maniero excii. Fine, mi ancora scias kie trovi lin. Saluton, mi estas Erikso. Mi volas diri ion al vi. Ce mia Patreon pagio mi aldonis novan recompenson alla nivelo sperta collectanto. Vi povas havi aliron al la datum bazo de la canalo. Kiel vi povas vidi sur via ecrano, la datum bazo consistas el 15 gigabaitoi da dosieroi, con ciui fon musico, fon videaggio che mi usas, kai son effectoi, ciai effectoi, de porto gis infana ploro, de pluvo gis zombio. Cio ci compreneble organizita. Ce tio povas esti tre util al vi kiu creas ian enhavon in interreto, kiel mi. Ca mi diru al vi che la informoi en la bildo estas mallongigita. La datumbazo ankaŭ enhavas ekran effektojn, gifoin, tiparoin, bildoin, kiuj mi konservas por ebla uzado, kaj eĉ ĉiun tekstan rakonton tradukitan, kiu aperis en la filmetoj ĉe YouTube kaj Patreono. Do, au clacu la ligilon al Patreono, kiam mi lasos en la fixita commento ci sube kai akiru cion. Compreneble aliflanke ci tio ne estas la sola nivelo, vi ja povas subteni mian kanalon per nur $3. Estas malpli ol antaŭe, sed la helpo kaj dankemo estas egale grandaj kaj gravaj. Ne forgesu au claki la ligilon ĉe la commento. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.